tuisa som oro nuna sora hinjago oro nuna sora ono batakjak oro bridge bo tongo yango hingke जों बाक्सा साइमियाना तामगय abo nuna sora bo som tuisa hinjakka nainai mani oro tui phai tongo o tui abo somsuk no kuprap hingkai naini mani nuna sora ni borok rok som paiya phano se sugu o tui no tabuk khogya koi muyori khangangkai tai alka som rena nangya jotono phainai phaidi parani borok to borok ro tongnai ba borok nainan nangya kintu phatani borok phaikangkai o school ganao tai nunasara bridge saka o ganao sung oro basalajak hingkai abo nunasara school mol nunasara molsombari school ganao sung basalajak obono sung nailai tongo ang naidi ekdom kuprap belai belai kuprap oroni tuitlang botolo tuitlang khai nngo bolo kai ngoi manai mui song manai ngai jotonon kobogo hainai phaidi naidi kaitor sono suklai hamari khlajak buile phatani somti phaina nango orole tolani se thamani simi tuibe baksa som nokoroi tong